Kanti ngoku mbukeli sawuthi sibe nodliwano ndlebe nakubeni ke mbukeli kuyo lenyanga kuyinyanga apho kaloku kuphakanyiswa iwili. Siqwalasela ke inyanga yesizwe yomyolelo eMzantsi Afrika. Lelona thuba ke lifanelekile lokuba ulungise imicimbi yakho kwaye uqinisekise ukuba abantu obathandayo nabo bakhuselekile. Kwakhona siza kuphonononga iziphumo zongabinayo iwili kwaye ke sinike nesikhokelo ekufumaneni igqwetha elithatha inxaxheba ngeveki yesizwe yomyalelo. Sawuthi ke mbukeli samkele yena kaloku mbukeli i-candidate ethoni yethu ekunye nathi emnxebeni. Masikubulise sikwamkele enkqubeni sibambe ngazibini ngexesha lakho. Mandibulele sasazi ngeli thuba ndizibulisele nam. Igama lam ndingu-Ondela Ifani Ngunzuzo. Enkosi kakhulu. Candidate attorney. Enkosi kakhulu Ondela. Kuluvuyo nochulumanci into yokubana ube nathi namhlanje apha e-SABC lihayi ingakumbi kumba obaluleke kangaka kumzi ontsundu. Zizinto ezi wena Ondela esizibonela into yokubana hayi zenziwa ngabanye abantu, thina sindlu emnyama yinto leyo esingayithatheli ingqalelo. Ungathi mhlawumbe kubaluleke kangakanani ungumntu into yokubana ube nawo nomyalelo? Ukuba ne-will msasazi kubalulekile kuba i-will ikuvumela ukuba uchaze ngokucacileyo ukuba izinto zakho mazabelwe bani xa usweleka. Xa ungumzali ke utshatile ungatshatanga, kwi-will yakho uye uchaze ukuba ngubani omakakhathalele abantwana bakho. Number 1, ungamisela i-trust ukuba imali ingagcinwa kakuhle yabantwana bakho de bakhule. Iyanceda ke into yoba ne-will ngoba iye izame ukuphepha ingxabano esiye sibe nazo kusapho. I-will iye iqinisekise ukuba abantwana bakho baya kukhathalelwa ngendlela le wena uyifunayo njengomzali. Ukuba unayo ke i-will msasazi, umthetho uza kugqiba ukuba izinto zakho ziye kubani kwaye oko ke kungaye kungahambelani neminqweno yakho wena le ubonayo. Njengokusitsho ungathi mhlawumbe ngolwakho ucwaningo okanye i-consultation ungathi mhlawumbe nakubeni ke ungasinikezanga inani elichanelekileyo kodwa ungathi kwiindawo ezisemaphandleni abantu olulwazi ingaba luyafikelela kubo, ingaba bayakuqonda ukubaluleka kwezinto ezifana ne-will? Abantu abasemaphandleni, abazali bethu ngakumbi abantu abadala kakhulu, abanalo ulwazi oludibanise ne-will. Le nto ndithi ke ndiyalibulela olu thuba kakhulu lokuba sikwazi ukuchazela abantu ukubaluleka kwe-will. Xa ngaba ngoku umntu kuye kwenzeka into yokubana alandulele eli ngaphandle kwencwadi yelifa esebenzayo, zintoni ezinethi zokwenzeke ingakumbi kumntu esothi hayi lo mntu ebenazo izinto ezifana neemoto nezindlu neemali, iye ithini loo nto, imbeka phi? Okay, enkosi msasazi, xa umntu esweleka engenayo i-will, umthetho we-Interstate Succession Act uye ke usebenze uthatha indawo. Oku ke kuthetha ukuba izinto zakho ziya kwabelwana ngenxalenye labahlabo bakho kunye okanye usapho lwakho. Iqala ke ngomyeni wakho, ize ngabantwana, ize ngabazali okanye abantakwenu. Kuxhomekeka ukuba ngubani na osaphilayo. Ukuba unabantwana abancinane, imali yabo iye ke igcinwe yi-guardians fund, hayi umntu omaziyo xa ungenayo i-will. Umntu oza kulungiselela iifayili zakho zomthetho okuthiwa yi-executor uye ke afakwe ngumntu okuthiwa yi-Master of the High Court, hayi umntu omkhethileyo wena. Zezo zinto ke zii-disadvantages of ungabi nayo i-will. I-will ke iye incedisane nathi, izama unciphisa ingxabano kuye neenkxwaleko yezemali.
Usathetha ngengxabano uzawufumanisa into yokubana kumakhaya amaninzi kuzawuba khona le nto ekuthiwa yi-verbal agreement apho umakhulu okanye utatomkhulu, utata okanye umama apho ezawutsho into yokubana hayi ke esasibaya siya kulo, indlu le iya kulo, imoto le izayo kulo, imali ethile iya kulo, kube khona nje into ethethwa ngomlomo. Ingaba mhlawumbe ii-legal risk zokwenza loo nto imbeka phi umntu? Kwaye ke kutheni nje umuntu ezawufumana into yokubana afumane igqwetha? Because ukhona obuzileyo wathi ukuze kube kanti ndiyaqulunqa iwili kuyofuneka igqwetha. Ewe, ukuze uqulunqe iwili kufuneke ube nalo igqwetha. Kodwa ke ezinye iindawo ezifana neebhanki nezinye iinkampani ezifana neStandard Trust ziyakwazi ukuyenza iwili. Ikhona le nto ke ngoku ibalaseleyo ngoku kuthiwa yi-intanethi. Ziba khona ii-forms phayana nee-templates. Kodwa ke ndifuna ukucacisa ubungozi bokusebenzisa ezi zinto zinjalo. Akukho semthethweni. Yale ndicebisa mna into yobana umntu afumane igqwetha okanye aye kwamacandelo afana nezi nkampani ezifana neebhanki. Iwili ke ungakwazi uyenza xa uwedwa, kodwa ke funeke ilandelwe imigaqo yomthetho. Umzekelo, kufuneka ibe ne-signature yakho and ibe nabo abantu ababini abangamangqina abazawungqinana nawe xa usenza le wili. Ukubaluleka ke kwewili eyenziwe ligqwetha, msasazi, yona ke kuqinisekisekile ukuba iza kuhambelana nomthetho we-Wills Act. Igqwetha liye likuncede nokuphepha iimpazamo ezibangela ukuba iwili ingasebenzi okanye ibe invalid. Igqwetha ke liyakwazi ukubhala iwili ngokwemeko yakho, ingakumbi xa unabantwana abaninzi, unoxanduva oluxubeneyo kwaye umzekelo mhlawumbi unalo neshishini. Igqwetha ke ngoku xa likuncedisa kwiwili liye lizivelele zonke izinto neengxaki zakho. Igqwetha ke linceda nangengcebiso malunga netrust kunye nendlela yokukhusela abantwana bakho nemali yakho. Ngoku ndilifumana phi ke ngoku igqwetha lithatha inxaxheba kwiveki yesizwe yomyolelo? Okay. Umuntu ofuna igqwetha elithatha inxaxheba kule National Wills Week, ungalifumana kwiwebsite ye-Law Society of South Africa. Iwebsite yabo ke ithi www.lssa.org.za. I-Law Society of South Africa ke ipapasha uluhlu lamagqwetha onke athatha inxaxheba kwilizwe lonke kule National Wills Week. Ungaqhagamshelana ke ne-Legal Practice Council yengingqi yakho. Umzekelo apha eMonti sinayo i-Legal Practice Council, ikhona eRhawutini, ikhona eKZN, njalo njalo. Amagqwetha amaninzi ke afana nee-law clinics nawo aye ayithathe inxaxheba ngoba akubikho ntlawulo xa uyocela uncedo kuwo. Ingaba kukhona iminyaka wena Ondlela efunekayo yokuba mhlawumbe ubhale umyelelo kwaye mhlawumbe zeziphi izinto ezingundoqo ekumele umuntu into yokubana uzithi thaca xa edrafta iwili yakhe nelo gqwetha elo? Okay. Ewe, umthetho msasazi uthi umuntu oneminyaka eyi-16 nangaphezulu angakwazi ukuba nayo iwili. Umntu okwaziyo ukuqonda ukuba usayina ntoni angayenza iwili, msasazi. Ukuba ke akakwazi ukuqonda mhlawumbi ngenxa yokugula okanye usela utywala, xa umntu ethe wenza iwili kwezo meko zinjalo inako ukuphikiseka ke kuloo wili kwixesha elizayo. So funeka ube neminyaka eyi-16 nangaphezulu ukwazi ukuqonda uba yintoni le uyisayinayo. Izinto ezingundoqo ke ngoku efuneka into yokubana uyazibhala kuwili awuzilibali zeziphi? Okay. Iwili efanelekileyo, msasazi, kufuneka ibe nezi zinto zilandelayo. Funeka ibe neenkcukacha zakho. Amagama, i-ID yakho, i-address yakho. Ifuneka ibe khona umhlathi phaa kwiwili yakho othi ndizosusa zonke iwili endakhe ndazenza ngaphambili ukuze ibe yi-valid will. Kufuneke kube khona ukutyunjwa
kwe-executor umntu oza kulawula i-estate yakho. Amagama abantu abazawuthi bafumane kwizinto zakho sibabiza ngoba zii-beneficiaries. Izinto ozinikezelayo kufuneke msasazi zicace phaa kwiwili yakho, umzekelo imali, izindlu, njalo njalo. Ukuba unabantwana abancinane, faka igama lomntu ozakugcina abantwana bakho okuthiwa yi-guardian, okanye usungule i-trust. Iwili ke iye icacise nangendlela yokubelwana kwezinto eziseleyo ekuthiwa zii-residue. So enye into ebalulekileyo yi-signature. Iwili funeka ibe ne-signature yakho kunye namangqina akho amabini, funeke zibe khona. Zezona nto zibalulekileyo kwiwili ezo. From i-consultation view yakho Ondela, ungathi mhlambe zeziphi impazamo abantu abathe gqolo ukuzenza ufumanise into yobana umntu sele ebhubhile, sekukho ingxabano okanye sekukhona izinto ezithile ebezinga-avoidwa, ungathi mhlambe nje ukulumkisa ababukela ekhaya into yokubana zeziphi impazamo abadla ngokuzenza xa bedrafta iwili? Iimpazamo zabantu abazenzayo xa bedrafta iwili, xa umntu ezenzela, umzekelo, sube engayazi ukuba iwili evumelekileyo funeka ibe nantoni, ayenze yena mhlawumbi ngeminyaka abengekho semthethweni, okanye angakwazi ukusayina iwili yakhe phaa ezantsi ekugqibeleni, okanye angabi nawo amangqina azawumngqinela ayazi le wili ayibhalayo. So zezona mpazamo ke ezo. Kanti xa uye egqwetheni nakwindawo esemthethweni uye uzazi uba yenziwa njani iwili esemthethweni. Naku ke ngoku umntu sele ebhubhile Ondela, uza nento ebhaliweyo ngumfi lowo, ufumanisa into yokubana kukhona ilungu losapho eliphikisanayo nezinto ezawuthi zabelwe. Ingaba mhlawumbe akhona amathuba okuyicontesta if mhlawumbe ilungu losapho lifila ngathi ikhona into e-unfair yenziweyo? Inkosi msasazi, ukuba iwili leyo yenziweyo iyahambelana, iyangqamana ne-Wills Act, usapho olo alukwazi uphikisana nalo wili ngokuba isemthethweni. Iwili ke wenza nantoni na oyithandayo nge-estate yakho. Uba ufuna unikeza ummelwane, iwili iyakuvumela unikeze nabani na ofuna umnikeza izinto zakho. Ifemeli yakho ayikwazi ukuphikisana naloo nto because iwili zii-wishes zakho nezinto obufuna zenzeke nge-estate yakho. Ondela, masibambe ngazibini ngexesha lakho, ube nosuku oluhle kakhulu ngokusityebisela kwingxoxo ebaluleke kangaka. Enkosi kakhulu.